Adlaw sa Domingo, init kaayo, naginom si Dodong og kape sa kanto. Niingon niyang amiga, "Dong, asa ka?" Nangita kog wifi, kay deadline na sa schoolwork ra. Wifi sa barangay hall, maglinya tanan, murag raffle draw. Ang uban nag-ML, ang uban Netflix. Ako nag-research pero loading gihapon bis. Nidul si Kap, nangutana sa crowd. Ngano diri mo, sige tapok murag fiesta loud. Ning syagit si Dodong samtang nagtapok tanan. Kap, libre man good, mauni among Disneyland. Hasta si Lola, nag-TikTok pa. Si tatay nag-comment, "Pogi ka." Ang gamayng bata, nag-YouTube Kids. Pero ang assignment nako, wag yun masubmit. Wifi sa barangay hall, signal kusog kung magpaipi sa wall. Kung mahutan og load, problema solve. Kay libre ra diri, basta mo apil kag mob. Pag-undang sa kuryente, signal kalit na wala. Ang tanan nagreklamo, pero ang Kap nangatawa. Kung gusto mong stable, bayad mo sa Globe. Ayaw ninyo tugnawa diri sa akong barangay Robe. Wifi sa barangay hall, maglinya tanan, murag raffle draw. Ang uban nag